Ndimamukonda mamuna wa mtanda, ndikudziwa kuti sakhumudwisa. Chikondi chake nchachikulu pa ine ndipo sichilephera. Ndimukonda Yesu wanga, ndimukonda mamuna wanta, anandigulira moyo, gulira moyo, andichosa matope, chosa matope, nalipira ngongole zanga. Ndimukonda Yesu wanga, anandigulira moyo, gulira moyo, andichosa matope, chosa matope, nalipira ngongole zanga. Ndimukonda Yesu wanga. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu Yohani Mtumwi believer, lero pa 17 March 2023, subtopic kubadwa mwatsopano. Believer, Mulungu andisenzetsa katundu wochuluka lero. Pali minofu yapa tikhwasula and tinenepa. Mbali ina apapa padzimveka ndithu muvi, and muvi ubaya. Ndili ndi pempho, ukakubayani osakhumudwa, kuthamanga mwansanga kupempha thandizo kuti bala limenelo lipole. Dzulo timakambirana, mwana Mulungu, timanena kuti malonda mkachisi ayi, malo opemphera dziko langa asandusa phanga, asandusa malo a business, asandusa msika. Kusinthana ndalama kukuchitika mtchalichi, zosakhala bwino zikuchitika mtchalichi. Dzulo Mulungu anatithandiza kuti tchalichi, believer, ndikukamba za tchalichi yeniyeni, malo amene mudamanga kuti apapa ndi nyumba ya Mulungu iyi, kumene mumasonkhana kuja. Believer, cholinga cha nyumba imeneja ndikupemphera. Yesu adapeza mu Yerusalemu akupanga phada. Yesu adathamangisa, adagwesa, adachosa dzimagome, adataya, adagubuduza koza kuti chokani, chosani izi muno, nyumba iyi ndi Atate wanga. Nyumba iyi ndi nyumba ya mapemphero, nyumba iyi si nyumba ya malonda. Mukamakumana pano, njira ina nkauza kuti mukamasonkhana pano, musamasonkhane pano kumagulisana za usipa ayi. Mukamasonkhana pano, musamasonkhane ndi banking khonde aa, koma mukamasonkhana pano izikhala nthawi ya mapemphero. Ten tikapembedzere kuchalichi, nthawi ya intercession. Pitani mchalichimo, lowani mchalichimo. Mukafika mmenemo, ba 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 kapena Bible study, lowani mchalichimo, fikani mmenemo, tsegulani Baibulo, limbikisanani. Kapena nthawi ya kwayala, lowani mmenemo, lowani mmenemo, imbani kwayala. Kapena nthawi ya ma study ena, lowani mmenemo. Mukukonzekera msonkhano, lowani mmenemo. Azimayi akukonzekera mbali Sande kubaliza chite bwanji, lowani mmenemo. Ndi nyumba ya mapemphero, si nyumba yochitira malonda ayi. Ma church ambiri masiku ano asanduka phanga. Nyumba ya Mulungu ayisandusa phanga. Azimayi a banki nkhwanda amakumana konko, amayamba kunyozana konko, kupangana zachiwembu konko, kuntukwana wina, akuyiwala kuti ali mtchalichi. Ena machita kugwerezana, ama musanene mawu amenewo, tili mtchalichiro. Palibe malo ena. Simungakumane kwa mayi yawo, simungakumane kwa bambo yawo, simungakumane pa mtengo paja. Bwanji mukupangira izi mtchalichi? Akadakhala nthawi ino Yesu ayendera konko, akadakuthamangisani nonse, Mwayesa phanga. Anyamata ampira adzadza ntchalichi, mwaiyesa phanga ntchalichi. Ntchalichi, andale adzadza ntchalichi, mukupangira msonkhano wa ndale ntchalichi, mwambanyoza anthu ena ntchalichi. Muli bwanji andale zonse? Opani malo awa, ndi malo ayawe. Malo awa ndi malo amapemphero, si malo onena kuti candidate wathu ndi ameneyi, chonde tidzavotera ameneyi. Ena ajangosaphunzira, ena ajangopanda chitukuko, ena ajangopanda ntchito. Kodi mwayamba kunyoza pamalo woyera bwanji? Ndale likapangire ku ground bwanji? Ndale likapangire ku sukulu, ku primary, ku secondary kucha bwanji? Mwadziyamba ndale ntchalichi, mwasandusa phanga, mwasandusa msika, mukusungiramo magondolo a nyemba kumagulisana momo. Akuti pa msika pano lero pali nyemba, tangopemphani tchalichi chili pafupi ndi msika, tikangogulisa mamucha bwanji. Atakupempha nawo kuti lerolo ndi mvulayi msika tikangotsegula tchalichi, ali mpaka na kutsegula tomato, kuyala chakugomeku, anyenzi mbali inayo, mbali inayo usipa bonya, mbali inayo nyemba. Pano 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 anthu ambache bwanja tandi lero lokha chifukwa cha mvulayi basi titangwapasa mpata anthu agulisire mmene mutchalichimo. Mwaisatu mwayiwala cholinga chimene mudamangira. Ndinene pano poyera, nditsindike, haleluya, chifukwa papa panabaya dzulo, panabaya pada kuchitika ntchalichi, panabaya. Ndimati ndinene, tchalichi imene mudamangayo, ena mukhoza kupeza pa zodzikanira, ayi ayi, chichumbachi chilibe ntchito, koma mtimawu ayi ayi. Message Mulungu apereka, ngati simusintha mudzayankha kuti pa 16 mtumiki wanga adanena, koma udawumisabe mtima, udalimbikisabe gulu lako kakumana ntchalichi. Sindikudziwa kandi gulu la mpira, sindikudziwa kandi gulu la ndale, sindikudziwa kandi gulu ya banki nkhonde, koma udalimbikisabe kuti tiyeni, zilibe ntchito. Ukayankha mulandu uwu mukaupeza. Baibulo nakuti malo awa, Ambuye Yesu amene kuti ndi malo amapemphero, ndi malo olemekezapo Mulungu, ndi malo apaderadera, ndi malo. Vuto dziko langa mbiri kuzimuka, kuzimuka kwambiri. Palibe, bola mtima wanga. Palibe, bola mtima wanga. Uku mtima umene kuti ndipitabe sukula mtima kumene kuni mtima wa Mulungu. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize mwansanga. Ndi bwino kugonja, kungopepesa, Mulungu mutikhululukire. Nyumba tinesandusa nyumbayi, nyumbayi idasanduka ya malonda nyumbayi. Ambuye atikomere mtima. Haleluya. Mwansanga believer, ndivomerezeni kuti tilowe ku muvi wa lero, kubadwa mwatsopano, chapter number 3 cha buku la Yohane. Paja tikufukula buku limeneli lodzadzani minofu, buku yodalitsika iyi. Tamverani, chapter 3 verse number 1, mawu otsogolera: Yesu aphunzitsa Nikodemo zakubadwa kwatsopano. Verse number 1: Koma panali munthu wa Afarisi, dzina lake niye Nikodemo, mkulu wa Ayuda. Iyeyu anadza kwa Yesu usiku, nati kwa iye, "Rabi, tidziwa kuti inu ndinu mphunzitsi wochokera kwa Mulungu, pakuti palibe munthu akhoza kuchita zizindikiro zimene inu muchita ngati Mulungu sakhala naye." Verse 3: Yesu anayankha kwa iye, "Indetu, indetu, ndinena ndi iwe, ngati munthu sabadwa mwatsopano, sakhoza kuona ufumu wa Mulungu." Nikodemo adanena kwa iye, "Munthu akhoza bwanji kubadwa atakalamba? Kodi akhoza kulowanso m'mimba ya amake ndi kubadwa?" Yesu anayankha, Indetu, indetu, ndinena ndi iwe, ngati munthu sabadwa mwa madzi ndi mzimu, sakhoza kulowa ufumu wa Mulungu. Chobadwa mthupi chikhala mthupi, ndipo chobadwa mwa mzimu chikhala mzimu. Usadabwe chifukwa ndinati kwa iwe, uyenera kubadwa mwatsopano. Mphepo iwomba pomwe ifuna, ndipo ukumva mawu ache, koma sudziwa kumene ichokera ndi kumene imuka. Chotero aliyense obadwa mwa mzimu. Nikodemo adayankha nati kwa iye, Izi zingatheke bwanji? Verse 10. Yesu anayankha nati kwa iye, Kodi uli mphunzitsi wa Israeli ndipo sudziwa izi? Omvera, padzadza ndi minofu yapa, pakumana arabi okhaokha. Believer, Baibulo ikunena kuti kudali munthu wina ndiye akuchita kumchemerera mkulu wa Ayuda, Mfarisi. Mkulu uyuyu, Baibulo ikunena kuti anabwera kwa Yesu usiku. Atabwera kwa Yesu usiku, akufika ndi mawu onena kuti, Labi, inu ndinu mphunzitsi weniweni ochokera kwa Mulungu, pakuti palibe munthu amene angathe kuchita zizindikiro zimene inuyo muchita ngati sakhala ndi Mulungu. Mawu amandidalitsawa. Nikodemo, mkulu wa Ayuda, Mfarisi wophunzira kwambiri, mkuluyu ngophunzira kwambiri, and Mfarisi amadziwika kwambiri ndi kuphunzira, anthu amene amapanga kwambiri za law. Mkuluyu adali ndi bachelor uyu, adapanga kwambiri za law, akuwadziwa malamulo. Nthawi inake nimanena pano, Mfarisi malamulo simunganduse. Malamulo aja 10 aja adawonjezera nkukhala malamulo ambirimbiri, malamulo ambirimbiri. Pa Sabata usalavule malovu, pa Sabata nyumba yako ikamapsa usalekeze kachosa zinthu, pa Sabata adadziyika dzimalamulo cha mpaka na masauzande masauzande kuchoka pa malamulo 10. Mfarisi ndiye malemba anena kuti adali mkulu wa Ayuda, Mfarisi adali bwana wa Ayuda, Mfarisi ankampasa ulemu Mfarisi. Ndiye Yesu akumuuza kumapeto kuja, mphunzitsi, kodi iwe siwe mphunzitsi wa Israeliwe? Ndiye kuti mkulu uyuyu adali mulabi, adali mphunzitsi wa malamulo, ankaphunzitsa uyu, ankamdziwa anthu uyu monga mphunzitsi, mphunzitsi wamkulu kwambiri. Believer, adali mphunzitsi uyuyu, wophunzitsa ena mpaka na kutenga chaneri, kutenga ma masters. Uyu ankaphunzitsa ena mpaka na kutenga madigiri. Uyu ankampasa ulemu, adali mulabi uyu, adali munthu wamkulu kwambiri pa maphunziro, Nikodemo. Ndiye usiku anabwera kwa Yesu nkunena kuti, Labi, inu ndinu mphunzitsi weniweni wochokera kwa Mulungu, chifukwa munthu sangachite zimene inuyo mukuchita ngati Mulungu wakumwamba sakhala naye. Funso nkumari, adaona chani Nikodemoyi chidampangisa kuti abwere ncha? Believer, choyamba chimene Nikodemo adaona, according ndi buku la Yohani, maso ake Nikodemo adaona komanso kumva kuti Yesu wasandutsa madzi kukhala vinyo. Maso ake Nikodemo adaona, and chimene chidamkopa kwambiri ndi chiphunzitso chakuyeresa kachisi. Atabwera ku kachisi, Nikodemo adaona anthu aja akugubuduza. Nikodemo adaona Yesu akuphunzitsa kuti, chosani izi muno, nyumba iyi nja Atate wanga, and nyumba iyi siyaphada, nyumba iyi njopemphereramo, nyumba iyi siyamalonda. Adathamangisa wasinthana malandi ndi madola, adawathamangisa wagulisa nkhunda, adawathamangisa wagulisa ng'ombe, adawathamangisa wagulisa mbuzi, chokani. Nikodemo adaona kumasana zikuchitika, koma sadafune kupita nthawi imeneyo. Ah, adadikira kuti kude, nanga si munthu wamkulu, kuopa kuti anthu osakhoza kudabwa naye kuti, ah, Mulabi wathuyi zikukhala bwanji kupitanso kagonja kwa mnzake? Ndi adapita kumadzulo kuopa Ayuda ena, nkukampeza kuti, "Mene ineyo ndaonera masana, mene ndaonera zizindikiro zimene mukuchita, mene ndaona ine zozizwa, mene ndaona mukuphunzitsira mawu a Mulungu, mene ndaona kudzodza kuli pa inu, inu zedi ngochokera kwa Mulungu, ndinu mphunzitsi wochokera kwa Mulungu, chifukwa zimene mukuchitazi munthu wamba sangathe. Zimene mukuyendera inu Yesu, munthu wamba sangathe. Mawu anu mene akumvekera, munthu wamba sangathe. Zimene mukuchitazi kudziko kuno munthu sangathe. Anthu amene amachita izizi ndi okhawo amene mwa iwo muli Mulungu." Ndekuti Nikodemo adaona Mulungu wa Yesu. Nikodemo adavomereza kuti Yesu ndi mphunzitsi oposa aphunzitsi. Nikodemo adavomereza kuti Yesu ndi mbusa kuposa abusa onse. Nikodemo adavomereza kuti Yesu ndi mulaliki kuposa alaliki onse. Nikodemo adavomereza kuti Yesu ndi mneneri kupambana mneneri wonse. Nikodemo adavomereza kuti Yesu ndi achikulire, adabwera usiku, adagonja usiku, adalapa usiku, adafika pa Yesu nkunena kuti, "Inu ndi mphunzitsi weniweni wochokera kwa Mulungu." Njira ina nkanena kuti, "Ndaona ine anthu akuphunzitsa, koma onsewo fake, sangafike pa inu, sanga inu ni madala, inu ni madala. Ngakhale ine ndine mlabi, ine ndimaphunzitsa, koma ndikadzipima nkudziyerekeza ndi inuyo, inuyo ni madala." Ndiye Baibulo ikunena kuti atatha kufotokoza Nikodemo kwa Ambuye Yesu, Ambuye Yesu akunena kuti, "Nderu inderu ndinena kwa iwe, munthu ngati sabadwa mwatsopano sangakhoze kuona ufumu wa Mulungu." Apa ndiye kudali kunsokoneza Nikodemo. Mphunzitsi uja adasokonekera pamenepo, kuoneka ngati mbuli yosaphunzira, osapita ku sukulu. Nikodemo kukamwa yasha ala, akuti bwanji? Akuti bwanji? Ngati munthu sabadwa mwatsopano sakhoza kulowa kapena kuona ufumu wa Mulungu. Ngati munthu sabadwa, ngati munthu sabadwa mwatsopano sakhoza kuona ufumu wa Mulungu. Zidamzunguza Nikodemo, adazunguzika Nikodemo, adadodoma. Akutanthauzanji? Zikuti bwanji izi? Pompo Nikodemo adanena kwa iye nati, "Munthu akhoza bwanji kubadwa mwatsopano?" Oh, haleluya! Atakalamba akumfunsa Yesu, "Ndilowenso m'mimba mwa amayi? Angabadwe bwanji munthu mwatsopano? Ndilowenso mimba mwa mayi anga? Nanga kulowa kwakeko achita kundidya, achita kundimeza? Ndilowanso bwanji kuti ndibadwe kwatsopano?" Nikodemo azunguzika, sakuzidziwa za born again believer. Dziko langa sakuzidziwa zakubadwa mwatsopano. Ambiri ali pa chipembedzo onga Nikodemo, amaphunzitsa za mawu a Mulungu koma Nikodemo, amalalikira za Yesu koma sanabadwenso, amavala zovala zoyera koma sanabadwe mwatsopano. Nikodemo, Nikodemo akhoza kusamalisa kwambiri tsiku la chipembedzo. Nikodemo akhoza kusamalisa kwambiri maprotocols achipembedzo. Nikodemo akhoza kukhala woimba kwaya wachangu kwambiri, koma Nikodemo akangoweluka mapanga zake zake. Nikodemo born again, asanabadwe mwatsopano uyu. Amfunsa Yesu, "Ndilowenso mimba mwa amayi? Kodi ndilowenso mimba kuti ndibadwenso?" Yesu akunena kuti ngati munthu sabadwa mwa madzi ndi mzimu sakhoza kulowa ufumu wakumwamba, popeza chobadwa mthupi chimakhala mthupi, chobadwa mwa mzimu chimakhala mzimu. Believer, ambiri adangobadwa muthupi, kuzimu sanabadwe. Sanabadwe, sanabadwe. Ndimafuna ndinene apa, dziko langa ladzadza ndi anthu opemphera amene adangobadwa mthupi, muzimu sanabadwe, sanabadwe. Amayimba inde, koma adangobadwa mthupi. Chimene chidasintha pa iwo nkori ikakwana tsiku lopemphera amapita nawo kutchalichi, koma mzimu wawo sanabadwe, ntchito zawo sadasinthe, alimo muchabe, akuchitabe monga kale. Believer, munthu akabadwa mwa mzimu, akabadwa mwatsopano, akabadwanso, dziko limapenya, chifukwa chimene chimabadwansocho ndi mtima. Chimene chimafunika kusintha ndi mtima. Tikamanena kuti kubadwanso mwatsopano, tikukamba za kutembenuka mtima, kusintha, kumtsata Yesu, kumpembedza Yesu, kutembenuka mtima. Kodi believer, mudatembenuka mtima? Ambiri ngosatembenuka mtima, ambiri ngosayera mtima, ambiri amapanga phada, ambiri akuyendabe njira zachikunja, ambiri akumpembedza Yesu ndi mafano, ambiri amakhulupirirabe ambuyawo, ambiri adachoka kalekale pamaso pa Mulungu, eh? Chiudindo chachikulu, koma moyo wacho uli mu uchimo, usatembenuka mtima. Ena chimene iwo adatembenuka ndi thupi lawo. Otembenuka thupi akhalanso mu thupi. Otembenuka miyendo, ambiri adangotembenuka miyendo yawo, kungotembenuka miyendo basi. Maa Mulungu akukamba za mtima, kutembenuka mtima. Believer, mtima ndi umene wasenza chithunthu chanu chonsecho. Mtima wanu ukatembenuka, udzalamulira manja anu kuchita zatsopano. Mtima wanu ukatembenuka, udzalamulira miyendo yanu kuyenda mwatsopano. Mtima wanu ukatembenuka, mutu wanunso udzatembenuka. Mtima wanu ukatembenuka, thupi lanu, pakamwa panu, even voice idzakhalanso yatsopano. Zimatengera kutembenuka kwa mtima, kulandira Yesu, kubadwanso mwatsopano kwa mtima. Koma ngati sunabadwe mwatsopano, believer, udzikhalabe moyo wako wakale, eh? Mtima, mtima. Nchifukwa chache amanena kuti mtima wanu usavutike, zili kutsogolo kumwana Mulungu, zili kutsogolo. Mtima, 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 mtima. Kuchulukitsa akazi ndi mtimawu, kukula mtima, amanena choncho, kukula mtima. Mwana engokula mtima kwapsa, ngwamwano kwambiri mwana uyu, mtima wache ngoyipa kwambiri mwana. Mukundimva amenepa? Kuti kungati munthu amayipa, chimampangisa kuyipa ndi mtima mkati. Simudzamva, "Ah, mwana amene ngokula mutu kwambiri," kapena, "Ah, mwana amene ngwachipongwe kwambiri fache ngokula mwendo." Ayi. Amene amene ngwamwano kwambiri, chifukwa kuti ngwamtali kapena ngwamfupi. Ah, ah. Mudzamva kuti ngokula mtima kwambiri, ndi wa mtima woyipa kwambiri, mtima wake ngonyansa, ndi wa mtima wa nkhanza kwambiri. Kudako ndi mtima sana kuti mutu wache ngwa nkhanza, ah, ah, kapena khosi yake nja nkhanza, ah, ah, kapena mchuno mwache muli mwa nkhanza. Ayi, amari ndiokula mtima, ndioyipa mtima. Ehe, ehe, mtima akanenanena mtima kuteku. Mtima ndimene umapangisa kuti munthu adzilalata, ndi mtima umene umapangisa kuti asamakonda anzake, ndi mtima umene umapangisa kuti adzingogonedwa, ndi mtima umene ukupangisa kuti asalemekeze banja lake, ndi mtima. Ndi Ambuye Yesu anena kuti ngati wina sabadwa mwatsopano, ngati satembenuka mtima, ngati salapa, sakhoza kuona ufumu wa Mulungu. Believer, tikhoza kuyimba pa dziko pano koma osakamuona Mulungu chifukwa chokusatembenuka mtima. Tikhoza kulalikira pa dziko pano, ngati sititembenuka mtima, ngati sitibadwa mwatsopano, ndiye kuti zithera pansi pano. Titchuka pansi pano, mayi wachigwirizano wa pansi pano, mayi mvano wa pansi pano, bambo mfumu wa pansi pano, mkulu wa chipembedzo wa pansi pano. Ngati simutembenuka mtima, believer, tamvera, ufumu wa Yawe simukalowa, simukalowa. Ngati simutembenuka mtima, ngati simubadwa mwatsopano, kumwamba iwala. Kumwamba okalowa ndi amene atembenuka mtima, amene abadwa mwatsopano, and dziko limachitira umboni kuti iyi mayi awa asintha. Kale kale awa, believer, believer, mutayiona kale yanga simukadandikonda, mukadaona kale yawo simukadakonda, mukadaona kale ya neba wanu simukadakonda. Aja amene mumati anzanga aja, my best friend aja, mukadaona kale lawo simukadakonda, koma panopo mmayanjana nawo kwambiri. Muzafika cha adatembenuka mtima, adabadwa mwatsopano, adabadwa mwa mzimu. Ntchito zakale adazisiya, zakale adazisiya. Ukatembenuka mtima, Yesu amasintha mtima wako, amakupatsa zokonda zatsopano, amakupatsa manenedwe atsopano, amakupatsa maganizo atsopano, amakupatsa zochita zatsopano chifukwa cha watembenuka mtima. Nikodemo akumfunsa Yesu, "Zingatheke bwanji zimenezi? Ndilowenso m'mimba mwa mayi? Zingatheke bwanji munthu kubadwanso?" Haleluya! Believer, ndimati ndimasule pamenepa. Nzotheka kubadwanso. Mulandira Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi. Amuna anu amene mukulira nawo, amene sagona pa nyumbawo, akangotembenuka mtima, mudzadabwa nawo. Amene mudzadabwa nawo kuti ndi omwewa, ndi amuhango omwewa, ndi agama omwewa. Mudzadabwa nawo. Nkhani ndi mtima. Nkakang'ono koma kamalamulira thupi lonse. Akangotembenuka mtima, kulapa, Yesu ameneyi adasintha, adakuchosani mmatope. Mudziwa mpira kupempherabe kumali mmatope. Haleluya! Ndimamkonda mamuna wa mtanda, adandichosa mmatope, adalipira ngongole zanga zonse. Ndimkonda Yesu amene. Ndimati ndifunse, believer, udachokamo mmatope kapena uli mmatopebe? Umayimba kwayo uli mmatopebe? Umapembedzera uli mmatopebe? Akupasa udindo uli mmatopebe, eh? Utsogolera mpingo uli mmatopebe? Sunabadwe mwatsopano, believer. Mmati ndinene, badwa mwatsopano kuti ukalowe ufumu wakumwamba. Badwa mwatsopano kuti ukamone Mulungu. Badwa mwatsopano, mulandire Yesu kuti ukatha moyo uno upezeke mparadizo, mparadizo. Mudzapindulanji mutatchuka ndi dziko lini ntchito zoyipa nkuluza moyo wanu? Mudzapindulanji mutakakamira chuma cha dziko nkuluza moyo wanu? Ambuye Yesu akuti, "Usadabwe, Nikodemo, kuti ndikunena kwa iwe akubadwanso, chifukwa mphepo imaomba pamene ifuna, ndipo umamva mawu ake, koma sudziwa ikuchokera kuti, kupita kuti." Usadabwe, believer, usadabwe, mwana Mulungu, usadabwe. Waye message yakupeza lero. Mphepo imawomba pamene yafuna. Ndikukamba ndi ena, mphepo yaomba pa inu, mphepo yaomba pa inu. Ena musowa mtendere. Usadabwe, mphepo imawomba pamene yafuna. Umamva mawu ake, koma sudziwa ikupita kuti, ikuchokera kuti. Haleluya! Zingatheke bwanji? Zingatheke bwanji? Lapa. Zingatheke bwanji? Zingatheke bwanji? Pita kwa abusa kupempherere. Zingatheke bwanji? Zingatheke bwanji? Siyaphada. Zingatheke bwanji? Zingatheke bwanji? Leka zoyipa za pa dziko, leka phada wa pa dziko, thesa zonse zoyipa, kazithese, uyambe kumpembedza Yesu. Dziko idzanena, "Asinthadi, asintha. Sadali chonchi, asintha. Chidali chiyenda usiku ichi chasintha. Adali chilandira alendo, asintha. Adali kulanda amuna aeni, asintha. Anali kutsokoneza mabanja amwe a anzache, asintha. Adali wopondereza anzache kuntchito, asintha. Asintha bwana, asintha, asintha. Munthu wamkulu asintha." Zimachita kudziwika ndi ana mmuso kuti, "Oh yes, bwana aja asintha, alandira Yesu, atembenuka mtima." Badwani mwatsopano. Yesu akubwerapo mpano, Yesu akubwerapo mpano. Ndi angati amene ndikulankhula nawo amapita ku chalichi koma Yesu sakundziwa? Amapita ku chalichi koma sadatembenuke mtima. Amapita ku chalichi, amapanga sophada. Amapita ku chalichi koma machitidwe awo omvesa chisoni. Simunachedwe, simunachedwe. Tembenukani mtima lero, landirani Yesu lero akhale Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wanu. Onse amene akumfuna Yesu, timati tipemphere nanu. Nenani, "Ambuye Yesu, zikomo chifukwa cha mawu mwalankhula ndi ine. Ndithandizeni, ndithandizeni. Ntchito zanga zonse ndikuzisiya pamaso pano. Mundikhululukire mphulupulu zanga zonse. Kuyambira tsopano mpaka na kalekale ndidzayenda ndinu, ndidzayenda ndinu. Mundiyerese, yeresani mtima wanga, ndikhale mwana wanu weniweni. Mzimu Woyera, lowani mkati mwanga, mundiphunzitse chatsopano, mdzina la Yesu Khristu, amen and amen." Tikumane bwanji sabata ya mawa? Ndi kuchivuta kwa misewu chifukwa cha Cyclone Freddy, tili alawo ndipo mpano pa church, koma mawiki akubwerawa tidzakhala kona iyo. Wiki ino tilipo mpano. Tikumane Mande. Pastor Juma, tengani gawoli. Shalom, shalom.